Welcome back, golte ho, nabonchauvin nijah pha. Thusim ipat masang uvin nakom uva kasei nom pen chu, hiche YouTube channel hi kahin kihon thah bep ahin, lungsetna neitah in hiche YouTube channel jong subscribe neina bolpeh uvin lang, bell icon neina koipeh in lang, share jong neina bolpeh dingin jong nakoma kahin temme. Movies ahung kipat a chun pasalpa le aloipa jong class mun chu ahin jonlut lhon tai. Pasal teni jong ahung kijo a chun aloipa in jong pung aga vet le jan asot phat a chun aloipa koma chun, inlang kile phei taite, jan jong asot tan atipeh e. Aman jong athilbol ajo lou lai ahi jeh a chun aloipa koma chun, nang nachen lang kajo phat le kei hung phei tange, tin aseipeh tai. Phat ahung chen jan jong asot lheh jeng tan. Pasalpa in jong athilbol khat chu ahet lou phat a chun aloipa chu call abol tan, aloipa koma chun, ima khat bol ding aumin, ken la kabol thei pon. Jan sot lheh jongle nei hungpi in, thakhat in hung phei tate, tin aseipeh e. Pasalpa in jong jan sot lam jong hepha talou a chun, abilkol a chun earpiece lentah khat chu akisuhto in, computer chu ame in a room sunga chun amo um jengin ahi. Chomkhat jouvin pasalpa jong adang ahung chah in akoma bottle a chun twi ga don ding atin le, bottle a twi aumlou phat a chun ama in jong twi chu aga kila in ahung pheina lam a chun kotkhah koma adin a twi chu ga don ding atin le, anung lama kona mihem gangchel a ahung lhai phei chu aman jong ahin hetan, ahet het a chun ama in jong ahung lhai pheina lam chu aga ve tai. Pasalpa in jong ache pheina lam chu aga vet na chun koimacha jong amu pon, ama in vang mihem hi ding a chun atahsan in, room ajat jat chu aga ven, hinlah koimacha vang chu ana mu deh poi. Chuphat a chun pasalpa in jong ama umna lang chu ahin jon phei tan, ama umna koma room sung khat na light bulb kivah khat chu aphet phet phat a chun ama jong alung adong lheh jengin, room sunga chun aga lut in light bulb chu ahin suphan, akom lah a tona noi lah ho chu mi um em tin aga ven ahile, avet pet laitah a chun TV achamcham a ahung kisu phat a chun pasalpa jong akicha lheh jengin ahi. TV achamcham a hitia ahung kisu chu ama jong alungdon toh akichat toh kom a chun banglang chu ahin nai huihui jin ahile, pasalpa bilkol don laitah a chun thilha ogin chu aman jong ahin hetan, chuphat a chun ahet het a chun pasalpa jong akicha val in ama umna lang chu ana lhai phei tan ahi. Pasalpa jong ama umna mun alhun lhun a chun banga pat a chun agal lam chu aga ven ahile, numei khat chu kotkhah a kona aga che lut chu aga mun. Pasalpa jong ati aja lheh jeng tai. Numeinu jong apotdoh jou jou a chun pasalpa jong aumna a kon a chun potdoh ding atin ama jong kotkhah chu oltah in ahin hongin akom vel lah ho chu ave lele jengin ahile, avet jing pet laitah a chun thilhanu in jong pasalpa bilkol a chun ama jah ding kham bep a chun ahung ao jin ahi. Pasalpa jong ati aja cheh cheh jengin potdoh ding ati le lah in alet jeh a chun potdohna ding pen jong chu gangchel a ahe kit pon ahi. Kotkhah khat chu ga hon ding atin le ahon got pet laitah a chun anung lama kona aloipa chun atungtun ahin khoipeh chu pasalpa jong kintah a chun akingin akhut a chun aga jem in ahile, aloipa op laitah chu asuhkhah peh in aloipa jong chu athal ga dehset a chun apah jengin ahi. Aloipa chun jong chubang a chun aking jengin kei chun lah ga mo dai ding katin, nang tah jong chu nangol khat tou hai tin aga seipeh in aloipa in jong, bai, kanung lama mi um chu kei chun midang kahisah a, kakhut kahin moh lhah jeng ahi, nei ngaidam in, tin ngaidam chu akithum e. Aloipa in jong akhoh poi khoh poi tin aseipeh tai. Aloipa in jong hitin aseipeh tan, nathilbol ding ho nakibol chai hitam, chin che phei tate, jan jong asot lheh jeng tan, khovah ding lam jong anai lheh jeng tan, chin che phei tate, nakijo tah le, tin aseipeh e. Aman jong ga khongai tadih o, kathil kabag ho ga kila ing katin chule che phei taite, tin aseipeh tai. Aman jong aloipa koma chun athilto ho le athilmu ho chu aseipeh tan. Aloipa in jong, che tate kati a chun hung phei le chun imacha jong nato lou ding ahin, hiche ho chu namu nom le nato nom jeh a phat ichan gei hiche lai muna chu naum ahi, tin aseipeh e. Tule nachangseh in jong hitin um tahih in, jan sot nungsang tengle in mun hoa hi thil gimnei, thil manlou lou kimu ji hi nahetdoh lou lai ham, tin aseipeh e. Pasalpa jong hiche lai muna kona ahung potdoh a chun aman jong agari umna chu ahin jon phei tan. Agari umna mun alhun a chun ama jong gari sunga akitun pet laitah a chun achunglam chu aven amit aseng ing ahile, a-imut soh dan chu akiden lha jeng tan ahi. Chujou a chun gari tol ding atin gari chabi chu aga kilah in, gari panga phat vet chu anunglam chu aga hosah gon ahile, thilhanu chu gari nunglam a chun ahin mu kit tan, aman jong avel mu phat a chun ati jong akithing lha jenge. Pasalpa jong akichat valna lam a chun akihei lele kah a chun thilhanu jong ana um kit tapon, aman jong gangchel a chun agari chu start ding atin le agari jong chu akaidoh kit jou tapon, aman jong agari akaidoh jou phat a chun asung lama phat vet chu anunglam chu aga hosah kit in ahile, akom lele a chu thilhanu jong ana kitung nai cheh tan ahi. Golte ho, tuni lha a thusim ihin sei chu chomcha hijongle, hichan chun thusim ana ngah tauvin, apatna kona achaina chan gei eina ngaipeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Thusim maban le ana ngah kit tauhite, nabonchauvin mangpha.